Qaqortup ilisarnaataasa ilagaat Nunatta Ammerivia. Ammerivimmiit Tasersuup tungaanut ugguuna ingerlagutta takusassaavoq Sulisartut Højskoliat. Sulisartut Højskolianiit talerpimmut, tassa saamiata tungaanut periarutta Saqqarsik. Tassa angutit erinarsoqatigiit Saqqarsikkit taama imminut taasimasut unnuk manna appiffigiumaarpaatigut. Una erinarsuup. Hej, teqeqqeq appeqaaq. Qilanaartuutiginnassavara annerusumik oqaaseqassanngilanga tassunga pillugu. Illeq nalinginnaasumik Nuummiit aallakaatittarparput, unnuk mannali Qaqortumiit, tassa Ammerivimmiit aallakaatipparput. Akunnerup aappaa avillugu peqatiginissarsi sineriammiittusi tamassi qilanaarerujussuarparput. Illeq Ammerivimmiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Great Greenland Nunatta Ammerivia sammivitsinnagu paasisassarsiorfigissavarput, tassami maanngaanniit tunisassiorput nunarpassuarnut. Unalu ilanngutassiaq Ammerivimmut tunngasoq takulaariartigu. Great Greenlandimut tikilluaritsi. Suliffeqarfipput nuna tamakkerlugu tunitsiveqarpugut 36. Taakkuna tassa tunisaapullu aataa amia, natsiullu amia. Mannalu tassaavoq amernik tigeraamik, tassa ammit sinerissaminngaanniit maanga nassiussorneqartut maani aqqusaaqqaarlugu maani suliareqqaarneqartarput. Taavalu orsuiaqqissaarneqartarput ammit, tassa orsoq peernissaa uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq, ameq pitsaassaa qaffasisseq pissarsiarissagutsigit. Taava nalinginnarmi tassa orsuiaasarput. Uanilu taavalu orsuiarneqareeraangata errortoqqissaarneqartarput. Taavalu naggataatigut tariarlugit Karin toqqorneqartarput. Tassa una masattoqarfik qimakkaangami ameq uani panersiivitsinni ingerlaqqittarput. Tassa uani ameq panerserneqartarpoq. Uanili pingaaruteqarpoq ameq assigiiaammik nusoornissaa. Taavalu panertinniarsarisarparput 6-7 tiimit iluanni. Ammit ingerlaarnerminni tassa killigissaqqissaarnereernerminni akuutissinnerunikut uani amermiittut tassa uani errorsiivitsinni tassa piiaqqissaarneqartarput. Taavalu piiarneqaraangatta tassa ima isikkeqalertarpoq. Tassa taava suliaq ingerlaqqinnermini una ameq maniinnakuluttoq assigiisaarniarsaralugu qamani tassa uani sliveqqissaarneqartarpoq ameq. Ammit kajorpallaat ima kajortinnikut tassa qalipatassatut inissinneqartarput. Taakkulu ullumikkut qalipaatinik assigiinngitsunik 15 missaanni tunisassiarisarpagut. Puisip tunisassiarineqarnera aallartinnerminiit uuma immikkoortorivimmi apuunnerminut, tassa sapaatip akunneri pingasut sisamat missaanni ingerlaareerluni qamani immikkoortorivimmi immikkoortorneqarluni aallartittarpoq. Maani tassa iserfipput tassaavoq amernik immikkoortorivik, maani ammit pitsaassaat tassa inissinneqartarpoq. Kvalitetini A, B, C, D, E, taavalu kassassuunik taasartagatsinni tassa F-iuvoq. Tassa uani ammit pitsaassaat ulluinnarni inissitserigaangamik suliarujussuusarpoq, tassa ameq meqqivilu immikkoorteqqissaarneqartaramik. Ammit ingerlaarnerminni aqqusaartagaat naggaterpiaani immaqa taagaanni tassa uani ameq akigineqarnissaminnik piareeraangami pisisartut, amermik pisisut, nunatsinniippata immaqaluunniit nunatta avataaniippata, tassa ameq assersuutigalugu nunatta avataani nassiunneqassappat, uku pingaaruteqangaatsiartut aamma pappilissat amerlangaatsiartorsuusiit tassa ilanngullugu nassiussorneqartarput. Tassa EU maleruaqqusai inatsit naapertorlugu tassa peqqussutaammat. Maani mersortarfimmi sulisuup arnat tallimat. Tassa misilittagartorsuupput tassa tamarmik. Tassa ilai ukiut 20 sinnerlugit maani sulisuunikuupput. Tassa naggasiutigisarparput niuertarfipput. Tassanilu tassa uani piniartut puisit amia aggiussaa. Uagut tunisassiaralugu imatut akiginiaqqittarparput. Qujavugullu Great Greenlandimi kaajallaaqatigigassinga. Amerivik tassa Great Greenlandimi kaajallaareeratta maani sulisut maani issiaqatigaakka. Valborg, tassa mersortartut tallimat akornanniipputit. Illillu Jensi ukiorpassuarni aamma sulinikuullutit. Valborg, illit imminut oqaluttuarisinnaavit? Uanga 96-imi sulilerpunga. Ukiut 25 sulivunga. Mersorneq tassa inuussutissarsiutigivat. Kisianni mersorneruna qanoq nuannaritigigit inuuninni? Tassa meeraallinga assassortarpunga nuannarisorujussuuara. Taava 94, 95 mattaaqqamik mersornermik ilinniartuunikuuvunga. Taava kisianni aanartuunerani naammassiliivillartut aanartuarama uninikuuvunga. Kisianni tassa mersortartuuvutit. Mersortartuuvunga. Jens Korsgaard, illit silattorpunga maani sulisitit. Ukiut 43-ni maani sulivutit. Maaniunneq sulinerup suna nuannequtigigaa? Assigiinngillat. Siullermik tassa suliartorpunga maani Ammaavimmi 1979-imi. Siullerpaamik Kalaallit Nunaata Amerivia iserlugu. Maannakkut ilisimasaqaavinngilanga suliffiup iluani susoqarnersoq, sulerisarnersoq. Ja tassa ukiorparujussuup ingerlanerani suliffiup iluani nuannaralugu sungiusiartorpunga suliffiup iluani sulerisarnersoq. Jensi, taamani suliarteqqaaravit pissutsit qanoq ippat? Allarujussuupput, ullumikkuminngaanniit illit ilua allaanerujussuuvoq. Aammalu ammit suliavut allaanerullutik ullumikkuminngaanniit. Amerivimmi iseqqaarama annermik isigisakka siullerpaat sava amii. Isigisat tamangajammik sava amii. Illup ilua immernikuuvoq. Puisit amii iluamik takissaanngillat. Taakku annermik eqqaamavakka iseqqaarnermi isigisakka. Jensi, taamani sulilerputit panertiterineq allaaseq qanoq ippa? Tassa maanga iseqqaarama siullermik ammit panertit sinerissaminngaanneersut tigoriartarparput. Ima KGH-allarmat, KGH-qarallarmat. Ammit maanga Qaqortumut tikittut, tassa Aalborgiminngaanneertarput. Ima paasillugu sinerissaminngaanniit katersoriarlugit ammit panertit. Aalborgimi ammineq immikkoortiterivimmi suliarineqartarput immikkoortillugit pitsaasut immikkoortillugit. Taavalu aamma kaataasinermi ingerlatsigami Aalborgiminngikkuni Københavnimi eqqaamalluunngilara. Ammit maanga Qaqortumut tikikkaangatta errerneqartarput, panerteqqinneqarlutik. Taavalu errerneqartareeraangamik Aalborgimut uteqqittarput. Taava imaappoq, imarpik marloriarlugu ikaartarpaat ammit. Kaataasinermi. Kingorna. Kingorna. Ineriartorneq sukkasimava? Ilaana. Sulileqqaarama maskiinat amerlanerupput kisianni taamanikkorninngaanniit. Umikkumi maskiinat atortugut ikilinikuupput. Aammalu oqinnerulernikuulluni soorlu uannut. Iseqqaarama nukersornalaartorujussuuvoq. Aamma maannakkut oqinnerusumik sulipput. Valborg, tassa aamma takusinnaavarput mersugarparujussuit. Kisianni suut mersortarpisigit? Tassa anneraaqqarlippaat hjemmesko, taskit, aaqqatit. Taakku ingerlalluarnerpaasut. Tassami taakkua. Ammit pitsaassusaa assigiinngerrattorujussuupput. Aamma ammit pitsaassusaa assigiinnginnerat malillugu suliarineqartarpat? Ja. Kvalitet atorlugu, piniartunut, qimussertartunut piukkuullugu anneramik angitinik sananikuuvugut. Taava aamma tassami. Nalinginnami aamma sanasarpugut. Suut soqutigineqarnerpaasarpat? Aaqqatit, taskit, hjemmesko, kavaajallu, anneraallu aamma qarlippaat aamma ingerlasarput. Maluginiarnikuuisi tassami soqutigineqartut nikerartarnersut? Tassa oqarsinnaavugut arnanut jakke una saqqummerami ulloq manna tikillugu ingerlaannavippoq. Ila tassami pisiarineqartuaannavippoq. Taavalu ukua aamma anneraa angitinerup kvalitet ingerlajartuaarput malunnartumik. Jensi, sineriammut nassiuttakkasi tassa ammit suukajunneruppat? Assigiinngillat. Tassa bestiliisaqartarpoq sinerissaminngaanniit. Natsiillu allattuullu amii. Taavalu aamma maanngaanniit pisiniarfitsinninngaanniit aamma poortugisarpugut. Sinerissami nassiussassanik. Qallunaat Nunaannullu. Arlaannik maluginiarnikuuisi qalipaatit arlaat nuannarineqarnersoq, immaqaluunniit suli qalipanneqanngitsoq kusagineqarneriva? Taanna iluamik akisinnaavara. Okay, yes. Valborg, tassa pussukumilaarnartunik aamma suliaqartarpusi, tassa taamatut qanoq taasarnerpaat, tassa suliasi aamma mikisuaraarsinnaasarmata. Suut taamatut suliaqassagaanni piumasaqaataat isaasalerlugu? Tassa ukiut kingulliit kingullertigut malunnartukulummik mikisuaq Nissima alerseerai ullorissallu juullerpaluttut taakku piumaneqartorujussuupput, assatsinniinerusut taakku suliarisarparput. Taavalu ukua tassa juullip nalaani ammartakkami taakku aamma maanngaanneersut suliarinikuuarput. Aap, ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa Jensi unnuk manna qujanaq maani issiaqataasinnaagavit. Tassa Lakkili naapipparput, Salloqittaq, naamik ippassaani suleqaterput Pikki. Maani tunisisartoq puisik amiinik aallaqatigivaa. Lakkili takuneqarnerluni ilanngutassiaq taanna takulaariartigit. Puisinniarluta Qaqortup orsiivianiit ullaakkut aallarniarluta piareersaannaqaagut. Piniartoq aalisartorlu Abel Clemmensen puisinniallammak ilaaqatigiissussanngorpara. Sumunnalerpugut? Maakku kitaatagut puisinnialerpugut. Qanoq ungasitsisumukassuugut? Maani avasialaassoq immaqa ilimanarpoq. Ullumikkut sila qanoq ringiviuk? Akinnalaaraluarpoq kisianni immaqa pisarfissaasinnaasoq. Aqqutaalu aallaqqaammut avannikuuikkaluartoq ornitassarput toraaginnaqaarput. Abel Clemmensenimmi manna imarsiorfigissallugu sungiusimavaa. Aapili aatsaannguaq marlunnik takugaluarpoq aqqariikatassimapput. Siullerlumi ataaseerpaa. Ii, pisaqarpoq. Aatsaaqqinnaannguaq maani ungasinngisatsinni Aapili pisaqariasaarami puisimik. Sukkasoorujussuarmik. Aalalaartigaluta ataasiaramiuk. Nuann. Aqqutaanilu Lakkiliunnguatsiartoq siumorparput tungitsinnut alaatsinaarujoortoq. Aajuna puivoq. Aajaraq. Lakkili. Abel Clemmensen Qaqortumi puisi amiinik siorna tunisaqarnerpaasimavoq. Oktober angillugu 600 missaanni tunivakka. Abel Clemmensen ukiut marluk matuma siorna qalipaasuusinnarluni piniartutut inuussutissarsiuteqalerpoq. Taava meeraaninninngaanniit kisianni taanna ingerlatariinnarnikuuara aatsaat ukiut marluk qaangiupput ilumut allagartartaramik. Puisinniarnitsinnut uteqqeriarutta. Qamangaatsiareerluta aarimmi pingajuat pisareqaa. Puisilli pisarineqartut ameerneqartussaammata Qaqortup akianut alianaasseruttornerani niugallarpugut. Pisallu poortoriarlugit Qaqortup tungaanut aallaannaqaagut. Aapilimi puisiamiinik nunatta ammerivianut tunisiartortussaavoq. Angusatit qanoq rigivigit? Naammagisimaqaakka. Abel Clemmensen, tamassa. Ukiut kingulleq 600-nik pisaqarputit, kakkaak. Qanoruna taama pisartigisaqarsinnaasoq? Angalaaraangatta sumiiffiit assigiinngitsut ornittarparput. Suani peqarnerusarpa? Qaammatit apeqqutaapput. Suuna. Korsuup nalaani korsuarni. Okay. Tassa ukiumut eqqaamasara malillugu ullut 300 qassit 61-iupput taakku arlaat. Taava puisinniaraangatta tamatigut pisartarputit, aa? Tamatigunngajak. Qassiuariaannarlunga pinerpoq. Pisarpunga. Okay, eqqaamavatilluunniit pisartagaaravit. Aapili, tassa siornatigut nunami sulivutit, taavalu aalisartunngorlutit. Taamatut ikaarsaarneq qanoq issimava? Uanga qangali nuannarisigigakku. Taanna aallunnerivara. Tassa aamma meeraallutillu taanna puisinniarneq ingerlappat? Taanna meeraallungalu aallarissaannarmik. Taamatut puisinniarluni suna nuannequtigivaa? Taava pissanganalaartuaannavittarpoq peqarnersoq, pisarfissaanersoq, susaasanersunga. Allanngortuaannavippoq. Massakkut sikorsuaqanngilaq, pisat qanoq ippat? Pisakka maannakkut ajunngillat. Ippassakkut sikoqalaarnerani nuannaraluaqaaq peqalaarami. Sikorsuaqartillugu taamatut peqarnerusarpoq? Peqarneriinnavittarpoq qassimmat naammattoorluaraangat arlaleriarfissaavoq. Aapili, qamunga aamma tunniussivutit. Taava qamaniit immaqa kiisa oqartarput: Haluu Aapili. Sungiusimalluarpaatit? Sunginikuuaanga. Ilaquttappit qanoq igivaa taamatut aalisartuunermut, piniartuunermut nuuttutit? Ajorinngilara. Ajorinngilara. Aa, yes. Valborg, tassa Aapili angalanermini puisit amia kavaajaq aterpaa. Aajuna atigaa. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa taanna kvalitet en najoqqutaralugu sanaavoq. Ilamininngaanniit tassami piniartunut qimussertartunut piukkunnerullugu sanatik misilillugu sananikuuvoq. Aamma ingerlalluartariartortutut malugivarput. Tassa aajuna qeqqarliivoq takusinnaavarpullu aamma puisit amitaa tassa kusanarnerpaanngilaq. Taamatut suliaqarnersi soorlu kikkunnut naatsorsuutaava? Tassa taanna naatsorsuutaanerusutut isigivarput piniartunut, imaluunniit qimussertartunut. Taakkununnga Aamma ilaa kusanartorujussuusarami aamma nunamiutulliini pisinnaavaa. Ja. Aajuna aamma tassami oqaatigisinnaavarput una puisi amitaa allaaneruvoq. Una aappaa. Taanna sunaava? Taanna aataa allattoq. Taanna anneratut taanna, tassami. Perruutitut. Perruutitut. Aapili taamatut puisi amianik kavaajaqarluni iluarneriva? Qanoq oqartoqarsinnaava? Qanoq oqartoqarsinnaanerpa? Assigiisaanerpaaq maani nillikaluunnginnami maannakkut. Tassa oqartussaavugut immaqa Kujataani sila kiangaatsiartarami. Immaqa avannaamiunut una tulluartorujussuusooq. Tassami immaqa taamaalluarsinnaavoq. Aapili, ukiut kingulleq 600-joraarputit massakkumummi? Maannakkut kisinngilakka. Kisianni amerlappat. Kisianni qulaani naatsorsortaramikku. Nalliuttorsiuleraangatta kisitsisanik imaattoq. Aapili immaqa ukiut manna tusinderaasaqaatit. Asiki. Asiki. Luckily immaqa akornanniisooq. Tassa, qujanarsuaq unnuk manna apersorsinnaagassi. Nunatta ammerivianut amernik pilersueqataasut ilagaat Sisimiormiut Kevin aamma Emilinnguaq. Taakku tunisaat Juliusip suliarisarpai. Piffissami matumani aarrit sammigamikkit Kevinni Emilinnguarlu tuniniagassaminnik neqileripput, oqaatigaalli puisinniarneq ingerlattaritsi. Puisit samminerusarpakka piniakkanik. Ukiut tamaasa isigalugu? Suu. Annerpaamik puisit sammivakka. Massakkut aalisakkanik saakkiartorusaarneruvoq. Aalisartut piniartullu ukiakkut nalliuttorsioraangata piniakkanik aalisakkanilluunniit tunisaqarsimanerpaat peqatigiiffimmiit kajumissaasarneqartarput. 2021-milu Kevinni puisit amiinik tunisaqarnerpaasimavoq Emilinnguaq tullersortaalluni. 176-iusoraakka eqqaamanerlunngikkukku. Qassit 90-iuppamma, 92-iugunarpoq. Tassa tuuvarli pisaa. Ammillu tunineqartut Juliusip tigorartarpai. Aallaasimavaa assaa. Naatsorsortarpakka kikkut pisaqarnerpaajuneq. 67-inik ukiulik Juliusi piniartuuvoq, amernillu tigoraasuuneq saniatigooriinnarlugu suliffigisarpaa. 2002-mi tiguara atasuinnaavimmi massakkut ukiut 20 anguakka. Taartissaaruttaarama, taartissarsiumisartaraluarpunga. Ammit maanga tunineqartartut amerlassusaat ukiumiit ukiumut nikerartartut. Talerukasi pisariunerulaartarami. Juliusi oqarpoq. Immaqa tuusinti sinneqarpoq. Taama nalilimisaqarsinnaavakka. Siornatigullu amerlanerungaatsiartarsimagaluarput. Qangalaanngorpoq. Tassami aalisarpallaanngikkallaramik 3000 ilaanni angusarunarpaa. Ullumikkulli tunisat ikinnerulersimagaluartut Kevinni oqarpoq aallarnermi ataatsimi sapinngisaminik amerlasuunik puisinniartarluni. Minnerpaamik quleraarniartarpoq. Ajornanngikkaangat. Aamma ima peqqutaasarpoq qanoq sila. Amerlanerpaarpaamik tigunikuuakka ullormut suliaralugit 76. Aajaarsunga aajaavillunga naammassiniaajatarnikuuvunga. Puisip amia aammalumi neqaa tunisaramikkit soorunami aningaasarsiutigisarpaat. Arlaqaraangata ajunngikkaluarpoq. Ataasiinnaagaangat naammagiinnartarpoq. Kisianni Sisimiormiut neqinik naammatsikkaangata akissarsiassat annertuinnaartarpoq. Ammip orsortaajarnera Juliusip ingerlatingaatsiareerpaa naammassigunigullu errussanerarpaa. Tassa amerneq qaqorsat errorsinnarlugu qaqorsaalerlugu uninngateriarlugu aamma qaqorsaataajaqqeqqaarlugu. Aatsaat poortussuaq qeritilimmullu ikillugu. Qerititsivimmiippullu nunatta ammerivianut Qaqortumiittumut nassiutassat allattuullu amii kisimik karsimiissimagunik saassinniusinnaanerarpai, karsillu arfineq-marlunngoraangata nassiuttarpai. Tassa ulikkaarpat uumatut aalajangissuaq aana ulikkaarnermik. Asulaarmaleqaaq. Julius, qujanaq. Ualu. Aap, maannalu sammisamut allarluinnarmut saasaagut. Tassa takusinnaavarput pulaartugut allanngorsimapput. Tikilluaqqorusuppakka Arne Jakob Jørgensen, Sulisartut Højskoliani ilinniartitsisoq, aamma Eigil Kielsen Davidsen, forstanderivutit. Ja. Eigili, Sulisartut Højskoliat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa pilersinneqarpoq 1977-imi. Taava imaattoq, pilersinnerani assigiinngitsorpassuit ilinniartut. Taakkua pisarput siullermik 20-innaasaraluarput. Taava inatsisit allanngornerani maannakkut ilinniartut 55-inngorput. 1977-imi tassa højskole ammarpoq. Ineriartornera qanoq ingerlava? Tassa siullermik soorunami allaanerusimassaqaaq. Højskolertitsineq maannakkumut eqqarsaatigissagaanni soorlu uanga 2004-mi sulilerama, taamanikkut tassa 20-innaasarput højskolertut. Taakkulu højskolernerat imatut kipparissorujussuulluni maannakkumut isigissagaanni. Soorlu qanoq? Soorlu ilinniartut immaqa taamanikkut marluinnaasarput. Taavalu taakkuugiunnerusorlutik allanngorarpallaarnatik ilinniartitaanerit. Maannakkullu qanoq pissutsit tunngavigalugit, imaluunniit sila qanoq innera tunngavigalugu, taakku atuartitsinerit ingerlanerusarput. Aap. Arne Jakob Jørgensen, ja, ilinniartitsisuuvutit, taava sisamaavusi ilinniartitsisoq. Ja. Højskolertaa, atuarnertaa, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja, tassa atuarnertaa atuartunut misigisassaqartitsiniarsarisuuvugut. Taavalu sullivinni sulisarput. Kulturi silamiineq. Taavalu aamma periarfissaasarput igaffimmi, eqqiaasuni, pitiilini aamma toqqagassaasinnaallutik. Højskolit assigiinngitsut amerlasoorujussuusarput, idrætshøjskoleqartarpoq, ja, assigisaallu. Una Sulisartut Højskolia Qaqortumiitsunik immikkuullarissutigiva? Uanga immaqa immikkuullarissutigivaat soorlu kulturimut tunngasut toqqarneqarsinnaapput. Taavalu silamiingaatsiartarpugut, silami assigiinngitsut aqqusaarsinnaasagut pinngortitami ilinniartarpaat. Taavalu maannakkut upernarnerani una nuannarineqartartorujussuaq aamma maanngaanniit Killavaanut uterlugu pisuttarpugut ullut pingasut. Aap, ja, tassa ilanngutassiamik suliaqarnikuuvugut Sulisartut Højskolia, ja, pillugu. Sulisartut Højskolia pillugu paasisaqarnerulaarluta tassa soqutiginartorujussuarmik atuartut tassa højskolertut marluk angallappaatigut. Ilanngutassiarlu taanna takulaariartigu. Sulisartut Højskoliat 1977-imi sananeqarlunilu højskolitut atulerpoq. Maanna ilinniartut 50-it akornanniittut Kim Blytman Upernavimmioq Ivalu Langilu Ilulissarmioq højskole ilisaritissavaat. Qaminngaanniit maani atsitsittarpoq. Ja. Tamaani nipilersortarpugut, immiussisoqartarpoq aamma. Ja. Ukiup affakkaarlugit sineriatsinniit inuusuttut Qaqortumut Sulisartut Højskoliannut ilinniariartarput. Inuusuttut højskolertillutik imminnut inuttut ilikkarnissartik siuariarnissarlu ilinniariartarpaat. Højskole ukiuni kingullerni nutaanik periarfissanik pilersitsisimavoq. Tassani ilaatigut eqqaaneqarsinnaavoq tupeq saunatut atigassiaq. nutaarsiassallu akornanni uumasunik aamma nassaasaqarpoq. Kukkukujuutik maani ineqarput. Ui. Mannilaassi. Joo, salittarpoq manna. Maanistaanil imaammat tunis. Kujataamiunanilu kukkukuut sungiukkuminaalaarsinnaasimapput. Ersingiusappakka qanoq pineq. Naluara avannaani ilaasoqartannginnama ersinaasoq. Alitornarput. Assinalaarput sia sungiuttattaatsimiaas. Periarfissat taakkuinnaanngillalli. Aajuku savaateqarfinnut praktikkernissaminnut ujaasisut. Ullut 14-it savaateqarfinnut praktikkertussaagatta. Taava nammineq ujaasisussaalluta sumi praktikkissanerluta. Højskolemi najugaqartut namminneq ineriartortitaasarput, namminnerlu eqqiluitsuunissaa paarisarlugu. Ulluinnarneqqiaasarpugut ineeqqagut gangi tummeqqat toorsiitinniartaannarput ineeqqagut. Kammalaatitaajortornikuugaluarluni angerlarsimaffik ilaquttat ilarisallu qimanneri oqitsuinnaaneq ajorpoq. Ullut ilaanni angerlarsimaneq takkuttarpoq. Qujanartumik ulloq ataasiinnaq pigisarparput angerlarsimaneq. Angerlarseraangama eqqarsaatikka positivinngorniarsarisarpakka nuannersunik eqqarsarlugit, taava kisianni maaniinneq sivikitsuinnaagami misigisatsit allaanerullutik. Taava angerlaraluarama misiginnikkakka, misigisartakkakka utikajaaginnassammat angerlarnissara qinertanngilara misigisatsit nutaat misigerusullugit. Aap, ilanngutassiaq nuannerluinnartoq takoreeratsigu. Arnajaaq, højskolertunut suut ilinniartitsissutigisarpisigit? Kukkukuuteqartussat takuara. Ja. Kukkukuu siulliukkutsigit. Kukkukuu aamma nerisinneqartarput, inaa sanerneqartarpoq, manninik aallerteqartarpoq, taava aamma aneertarput. Taakku ullut tamaasa nakkutiginngikkaluarlugit kisianni sapaatip akunnerani pinngitsoornata eqqiaasarput kukkukuut inaataanni. Taava kultur taareerpara, kultur iluani nipilersorneq eqqumiitsuliornerlu toqqagassaasarpoq. Taava nipilersornermut studio, musikvideo, taalleerneq, assigiinngitsut tassani aamma aqqusaartarpaat. Taava eqqumiitsuliornermut titartaaningaatsiaq. Taava silamiittartut pinngortitamiingaatsiartarpugut. Taava pinngortitat soorlu arlaannik aqqusaarsinnaasagut anerersualissappat sussappat, qanoq oqquartaleersinnaavugut. Taava igaasariarneq, qaqqanukarneq, aalisarneq, uilortariarneq, tamakku tamaasa aqqusaartarpagut. Taava aamma atuartuuteqaratta ilai eqqarsartut inuilimmik atualerusuttut immaqaluunniit taamatut. Taava igaffimmi periarfissaasarpoq piareersarneq. Taavalu pitiilini sanasunngorniaraanni arlaatigut soqutigigaanni. Taakku aamma aqqusaarneqarsinnaasarput. Tassa angallanneqarpugut Upernavimmiimmik aamma Ilulissarmiimmik. Ja. Taamatut savaateqarfimmi praktikkissagaangama qanoq ittarpat? Tassa sapaatip akunnera tulliani praktik aallartissaaq savaatilinni. Neqeroorutaavoq atuartunut piumasunut, tusaamasarpaat Kujataa savaateqarfiusoq. Aamma misigerusuttoq Atuartarpaat arlallit atuartut. Taava tassa taanna ammatittarparput. Maannakkut upernarnerani piaqqeerfimmi nalaani praktik inissittarparput. Taava ukialernerani katersileraanganik savanik. Taava praktik tassani taava inissittarparput. Alutorineqartarpa? Ilaana. Ilai pikkunanaarsisarput, ilai nuannersisoorlugu uternissaminnik kajugalerpallaarneq ajorpaat. Soqutigineqartarpa? Højskolerusuttoqartarpa? Højskolerusuttoqartaqaaq. Tassa qinnuteqartut 200 tungaanut tassa ukiut marloriarluni højskolertoqartarpoq. Februariminngaanniit juunimut. Taavalu aamma aggustiminngaanniit decembarimut. Taakkulu tassa qinnuteqartitsinerit marluk ingerlasarput. Tamatigullu qinnuteqartitsinermi 150, 200 tungaanut qinnuteqartoqartarpoq. Qassinik ukioqakkajuittarpat? Tassa tigorusunnerusarpagut 18-ilereernikut, tassa kisianni inatsisimiippoq, kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput, tassa imaappoq 16-inik ukiullit qinnuteqarsinnaapput imaluunniit 55-inik ukiullit qinnuteqarsinnaapput. Aamma utoqqasaalaanni aamma ilaatigeriarlutik tiguseriataartarpugut. Angerlarserneq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq, aamma ilanngutassiami taanna takuarput. Angerlarserteqaleraangat qanoq ittarpisi? Tassa kaammattorniarsarisaqaagut taavalu paariniarsaralugit angerlarserneq sumiluunniit ilaa pigaanni angerlarserteqartarami taavalu una sakkugisarparput aamma ilinniaqqinnissaminnut aamma nunarput qimakkumaaramikkit ilinniaqqissagunik taanna aamma sungiusarnissaat qanoq iseerima qaangersinnaavara. Taakku eqqartungaatsiartarpagut aamma tikinnginnerani aperisarpagut angerlarsilissagivit taava qanoq isiissavit. Siumut piareersareerlugit. Qaqortormiinninngaanniit, tassa Qaqortumi najalinninngaanniit maluginiarpisi aamma tigilluarneqartartut? Tassami aamma ittaalliortunik tusaaqarnikuunngilaq. Taavalu aamma illoqarfimmiinnik susassaqartitsingaatsiartaratta. Kingullertigut illoqarfimmiit arlaannik sugaangatta tigulluartaqaatigut taavalu peqataallutik pilerisartorujussuupput arlaannik højskolertut susassaqartitsileraangamik. Ullumi aamma pisitsivusi ilaa illoqarfiit qeqqani? Arpatsitsivugut. Inupparpassuasiit peqataapput aamma nipilersortoqarami illoqarfik qeqqani. Silagillunilu. Silagillunilu, upernarlunilu. Aa. Tassa højskolernerani soorlu siunertarisaраtsigu arlaannik suliaqassasut, taavalu naammassisaqassasut. Taakkulu naammassisaat tassa naammassisaminnik saqqummersitsisarput soorlu nipilersortuniittut siunertarisarpaat musikvideoliornissaat, taava taanna takutinneqartarpoq imaluunniit titartaanikut, eqqumiitsuliornikut, eqqumiitsuliatik saqqummersillugit. Allalluunniit suliarinikuusasi tassa illoqarfimmiunut pikialaartitsisarpugut taamatut. Ilaavi immaqa angerlarusunngitsoortarput nuannisartagaaramik. Misiginikuuisi? Ja, tassa nuannersisorlu angerlakaasarput imminut ilikkavillutik. Taava arlallit allattarput arrillutik Qaqortumut, højskolimut. Tassa misigisaqarluartarsimagami taamatut angerlarusukkunnaartarput ilai. Højskolerusuttunut qanoq kaammattuisinnaavisi? Tassa misilerusukkunik. Uani qanoq. Anguniakkatta ilarivaat tassa soorlu allaanerussuseq. Sisimiut Højskolianinngaanniit. Tassani allaanerussuseq takutinniartarparput soorlu savaatillit atorluarlugit. Imaluunniit pikialaartitsinerit atorluarlugit. Siunissami sorusunnerat tunngavigalugu højskolertinneqartarput taamaattumik qinnuteqartut tigulluartaqaagut. Siunissamut arlaannik pilersaaruteqarpisi? Tassa taanna oqaatigisara allaanerussuserput takutikkusoqarput, Sisimiuni Højskole suleqatigerusoqaagut, taakkua suleqatigalugit qinnuteqartut immikkoortissinnaassagamikkit uunga qinnuteqarusuppunga imaanut uunga. Taamaattumik makkua soorlu takornarialluunniit imaanut pikkorissaarusutut højskolemi, suliffeqarfiit pikkorissaarusutut, taakkua amerlinissaat aamma kissaatiginaraluarput. Tassami soorlu oqaatigigaanni højskole atorluarparput, taakkua atorluaanerani tassa inuusuttunut tuttarput. Inuusuttullu taakkua sullinneqarnerat apeqqutaasarluni qanoq atugarissaartiginersugut. Qinnuteqassagaanni, qanoq iliuuseqassava? Tassa sulisartut højskoliani hjemmesideqarpugut. Tassani iserluni immersugassaq immersoriarlugu højskolemi nassinneqartarpoq. Arnajaaq Jørgensen aamma Eigil Kielsen Davidsen, unnummut qujanarujussuaq maanga ornissinnaagatsigit. Yes. Allarluinnarmilli sammisaqassaagut, tassa Qaqortumi radio, Sigon Radio pulaarparput. Sigon Radio. FM 103 megahertz. Ja, tassa Sigon Radio aajuna Qaqortumi illutaa, initaa, taanna Kujataani Narsamilu Qaqortumilu Nanortalimmilu aallakaatitsisarpoq. Sigon Radio. FM 103 megahertz. Tassa Sigon Radio aamma initaa. Taavalu aallakaatitsiffipput aajuku maani toqqaannarlugu aallakaatitsinerit ingerlapput. Sigon Radio 2008 pilersinneqarpoq. Kisianni assigiinngitsunik illutaqaqattaarnikuuvoq. Siullermik B-27-miinnikuuvugut taamanikkut niuertarfeerakkasut takanaliikkallarmat. Taava iluatsillugu ilisseqannginnami tassani imaatilerlugu. Kisianni antennilukkami taava uuminaalaartukuluuvoq. Taava tullissaani ujaarlerujulluta Sigon Radio taava aalisakkeriviit allaffiata ilaanni qulaani teqeqquani ineerakkasimi tassani aamma Sigon Radio tassaniinnikuuvoq. Taamaalilluni ingerlasinnaasimaluni Sigon Radio aallakaatitsilluni kisimi Qaqortumi. Aatsaat ungasinngitsukkut una illuaraq. Taanna aatsaat atilerparput. Siornaakinngorpoq pisiaralugu taamaalillugu atileqatsigu. Sigon Radio. FM 103 megahertz. Ken Kielsen, tassa aatsaat apersorpakkit. Imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Ken Kielsenimik ateqarpunga, Qaqortormiuuvunga, Igaliku inunngorpunga, 1965-imi. Taava maannakkut timersortarfimmi ittuuvunga. Taava saniatigut Sigon Radio tassa ukiorpassuit saniatigut aliikitarinerullugu ingerlapparput. Immaqa taava ingerlappara. Sooruna pingaartissimaviuk radiomik taamatut pilersitsinissaq? Tassa siullermik maani Kujataani immaqa Qaqortumi ingerlattarsimavaat immaqa lokal TV radio. Kisianni matsisarsimapput. Taavalu peqatigiiffittut aallarteqqittarsimallugu ingerlallugu. Kisianni taava iluatsinneq ajorsimagamikkit. Taava taamaariarmat uanga Qaqortoqanngitsoq, lokal radioqanngitsoq, illoqarfiit allat pingasuulluta. Kullak, Christian Isakseniugaluarlu. Uangalu isumaqatigiippugut. Misilillugu aallartitsigit. Taava tassaniittoq pingasuulluta tassa isumaqatigiiaarluta taamaalillugu atortussatugut pissarsiniariarluta taamanikkut iluatsillugu aallartippoq. Sugassiuna sunartaana iluatsikkama taama ukiut amerlatigisut ingerlasoq? Tassa ilaa oqaatigaat matsisartut ilaa. Tassa immaqa imaanerussaaq aalajangiisimagakku uanga ingerlatissaraa. Matsitsissanngilara. Taava immaqa ukiut ingerlanerini immaqa oqaritta aliikkutarinerullugu ingerlattarsimavarput. Taava aappaatigut aamma Christian Isaksen-igaluaq taanna taamaaqarnikuugami. Nuannaralugu una eqqaasarpara. Imaattoq. Kinti, ajunngilaq. Italiami Berlusconi kollegarigatsigit. Taamaalilluta tassa taanna nuannaralugu taanna ingerlapparput. Qanoq inuiaqatigiinni maani tassami tigineqarpa? Sikorn Radio maani Qaqortumi malugivara tusarnaarluarneqartartoq. Soorlu arlaatigut Sarfaq, soorlu una siornali ukioq mannalu Nukissiorfimmi sarfarutooraangatta. Sikorn Radio aamma ingerlatiinnarluni qamittarami. Taava sivisutiginngitsut ikereeraangatta ornillugu aatsaat ikineqartarami uanga neerlugu. Sianerteqartarpoq Kint, sianerteqassanermut biilimut. Kint, Sikorn Radio qaminngaoqaruit ikissavissi? Ja. Tassa inaatut tassa malunnarpoq taava soqutigineqartoq tusarnaarneqarluni. Aamma Nanortalimmi Narsarlu ilanngullugu tassa taakku aallakaatitsivigigatsigit. Kommunimit aamma atorneqarpusi, qanoq? Kommuniminngaanniit isumaqatigiissuteqarpugut, 2018-imi, 17-imiikkunni isumaqatigiissuteqarnikuuvugut, kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerat tassa inaatut aallakaatittassallugu. Taamaalilluta taamanikkut Narsaminngaanniit lokalradio tigigaluarmat kisianni iluatsinngimmat uagut maanngaanniit Qaqortuminngaanniit misilillugu tigigaluarput taava Narsarlu Nanortalimmi ilanngullugu aallakaatitsivigilerlugit. Taava kammalaatikka pikkorinnermik. Taava ila paasiniaarlugu qanoq ittut, qanoq isersinnaaneq. Attaveqatigiissaarnini tassa inaatut taamaalilluta Nanortalimmi Narsamullu aamma aallakaatitsisinnaalernikuugatta. Qanoq pikialaartitsisarpisi, arlaannik sutitsisarpisi? Assigiinngitsunik Sikorn Radiominngaanniit, siullermik Sikorn Radio ulluinnarni inuusuttunut ingerlanneqarpoq. Taavalu taakku nipilersukkanik nutaanillu assigiinngitsunik taakku isseraasuupput. Taavalu taakku saniatigut immikkut susoqartillugu arlaannik aallakaatitsisarpugut toqqaannarluta. Assersuutigalugu Ukrainami aamma aningaasanik katersinikuuvusi, ilaa? Ja, tassa taanna qanittukkut kingullermik aamma tassa taanna Ukrainami isumaqatiginninnialaariarluta kammalaatit uku suleqatissarsiulaariarlugu taamaalilluni aamma aningaasanik katersiniarpugut. Aallakaatitsinik suliffeqarfinnut sisamanngornermi. Taavalu aamma arfininngornermi innuttaasunut Narsami Nanortalimmilu Qaqortumilu bingortitsinikkut. Aamma siornatigut, siorna. Ima corona pileruttormat. Aamma tamakku aamma toqqaannarlugit aamma coronamut matsisimasut ima atorlugit. Attavigalugit isumaqatigiissuteqarfigilaarlugit taava Sikorn Radio toqqaannarlugu taamaalilluni aamma paasissutissanik perusunnarnermut taamanikkut aamma soorunami ila taava taakku oqaluttuartillugit taama. Ima. Atia, Sikorn. Tassa paasivara, kisianni anima nukaaqap aperivaanga. Sikorn, Sikorni. Aperilaaruk qanorooq, sunaana taanna, sooruna taamatut atserassi Sikorn Radio? Tassa taamanikkut aallartinnialeratsigit pingasuulluta. Taava isumaqatiginninniarput. Qanoruna ateqarniassava? Taava eqqaamanngilara sorleq. Soorlu Qaqortormiusoorlugu ilaanni taava oqartartut arlaannik soraak. Sikorn. Taava tassa taamaalilluta, qaa, immaqa taanna tassa isumaqatigilaarpara. Taava Kullak. Kullak taamanikkut eqqaamavara taama. Ilumut taava tuluttoorlugu Sikorn. Ila. Ila taamaalilluta tassa Sikorn Radiomut taamanikkut taava atserparput. Sikorni nassuiaqqilaaruk Qaqortormiut qanoq isumaqartinneraat. Tassa ila arlaannik kukkulaarsimagaat, imaluunniit ajutuulaarsimagaat arlaannik. Saap, immaqa oqassagaluarput ila, saap. Kisianni taamanikkut oqartarput, Sikorn. Ila. Ken Kielsen, qujanarujussuaq Sikorn Radio pillugu oqaluttuutilaarsinnaagatsigit. Illillu, qujanaq. Upernarpoq, upernaallu ilisarnaataasa ilagilluinnarpaat Arnarluut Suaat. Ataguli Arnarluut Suaanik sassaallertumut saariarta. Halløj. Tikilluaritsi. Nipisat Suaanik ullumikkut sassaalliuteqassagama. Taava tassa qanoq sanassanerikka takutilaassavakka. Nipisarsuai. Kammalaatitsinninngaanniit taakku pinikuuarput aalisartoq. Upernaleraangat oqaannartarpoq: Aallerniaritsi. Aalippata taava aallertarpoq uiga. Taava salittarparput. Salillugit, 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 taava tassa piareersartarparput silaannaarlugit qerititsivimmi. Aasap ingerlanerani ukiukkullu mamarsaatigalugit nerisarparput. Taava skyr taanna kinertarnermik imermik immannguaq akulaassavara. Imerpallatsilaarlugu. Taratsililaarlugu. Qasilitsi. Rivilaariarlugu. Issera. Citron taakku ima friskititsisarnermik mamartaqaaq akoralugit. Aamma qasilitsi. Taava uku saatuaranngorlugit aggussavakka. Avocado taava qernertittaramik citronimik, citron isseranut nakkalaarfigilaariarlugu. Taava uku akuulaassavakka. Ivanit aappaluttut, kuannit, panertit. Taakku assannik aserortilaarlugit. Purløgit. Persille. Aamma spinaatililaarlugu mikisuaranngorlugit. Aamma taamatullu rucola. Mikisuaranngorlugit aggoriarlugit. Nipisarsuaq akueriarami qorsuttalerlugit mamarunarsi. Ammalersaassalaariarlugu. Taava. Purløgit aamma pinnersaqqilaarlugit. Rucolalilaarlugit aamma tamaat arlaanni. Taava aamma spinaatsit aamma ilivitsiitsillugit. Puannililaarlugit aamma. Qajussaammi. Ja, Qaqortuminngaanniit sassaalliitigivarput nipisaassuai. Takanna. Takanna. Illinnarluinnartunik takoreeratta. Illinnarluinnartumik salloqutta. Jens Adolfsen Gero, tamassa. Imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Tassa aallaqqaataaninnga taasaguma Tasiusami inunngorpunga, Nanortallip Tasiussaani. december 15-ianni 1949. Taava arfinilinnik qaammateqarluni Narsarmiunnuusimavoq anaana uinimmat. Tassa kuisitigivara Keeruu, taava ataatassarma kinguleqquutaakka kingusinnerusukkut pisimavara. Tassa taamaalillunga Adolfsen Keeruumik maannakkut taagarpugut. Jenseeraq immaqaluunniit trio. Qanoq taasarpaatit? Tassa ilaasa tamarmik assigiinngitsunik taasarpaannga, ila ataasinngornermi Jenseeraq. Ilaanni Keeraq trio. Ulluinnarni. Sapaammi allatut. Ja. Jenseeraq, nipilersorneq qanga aallutilerpit? Tassa meeraallunga tamakku nuannarisimavakka. Pattanneq siullermik nuutersarneq sammilersimavara 1961-imi ataata tunigamigit juulleriartortoq. Decembarip aallartilaartoq. Taamani savarlunga napparsimallunga una illuatungaa pullattorujussuaq. Taava ataata aamma pilerinartigimmat soorunami taamanikkut tukkartariaapput. Tassa. Taava sianiginngisaq ilakka anigaangat juullip tungaanut tussiit marluk ilikkarpakka nammineq sianiginngisaannik. Tassa taanna eqqaamasaqaara. Inunnguuserisimavit immaqa tassa nipilersorneq pikkuerfigalugu? Taamaalluarsinnaavoq aamma ataatavigit tassami. Ataatavigit taama qassagima. Tamakkuninnga aamma soqutigisaqartorujussuusoq. Kisianni ilisarisimanngilara taanna ataatavigit annerusumik. Kisianni nalunngilara aamma tamakkuninnga nuannarisaqartorujussuusoq. Taalliarneq erinniarneq. Nipilersorneq aamma sammisarsimassavaa. Jensis Trio qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa siullermik 60-ikkut naalersut katersortarfimmi tapertarallarmata, aqqakasiit nipilersuuteqarput taamani. Taava qinnivigisimavarput nipilersuutit atorlugit sungiusartarsinnaanersut. Tassa taamaalilluta Hans Peter ilagivarput taamani. Taava eqqaamanngilakka arlariippugut. Taava tassani nipilersortalerpugut. Sapaatip akunnera allortarlugu tassa tallimanngorneq arfininngornermi tappattarallarmata. Taava ukiut arlaat ingerlaneranni aatsaat 70-it ingerlaneranni imerniartarfinnuusimavoq. Nipilersortalerpunga. Taava tassa taamanikkulli ingerlarusaajunnaarsimavunga taama. Sineriammiitit paasilluarniassammagit nipilersuut atortakkatit. Atagu immaqaana ilanngutassiaanngitsoq una Qaqortup TV-ata 1983-imi aallakaatitaa atagu takulaariartigu. Erinnattut saqqornarsinnaasut ilisarnaatigaat. Nipilersoqatigiit Jensis Triokkut 1970-ikkunni ilaatigut Aqissiarsuaq saqqummersippaat. Ukiorpassuit qaangiutereeraluartut nipilersoqatigiit suli nuannarinnitseqarput. Illit Jensis Triokkut saqqummersitseqqaarmat eqqaamavigit? Ilaanni eqqaamasorujussuuara taamanikkut Ilulissaniillunga eqqaamavara nuannarisorujussuullugu. Aamma nuannarineqaqigami aamma qatanngutima angajua pingaartumik nuannarigamigit. Taava tutsiuttaannarput taanna taakkua saqqummeqattaalermata tassa imaat nuannaralugu tutsiuttarpassi nuannaartaqaagut. Siku aamma Jensis Trio ukiut ingerlaneranni Teqeqqeq saqqummersippaat. Jensis Triokkut pingasuusartui aallarteqqaarput, kingornali Siku aamma Jensis Trio nipilersoqatigiittalerput. Pingasuusartulli nipilersortartui ilammata Jensis Trio plus enimik taaguuteqalerput. Jenseeqqakkummi nipilersornermik aallussileruttoramik 1983-imi Qaqortup TV-anit apersorneqarnerat aallakaatinneqarpoq. Jenseeraq, sunngiffissinni arlaanni nipilersortarpisi? Immaqa maannakkut tassa tamatta suliffeqarpugut, taavalu ullut tamaasa nipilersorsinnaavugut soorunami, kisianni tallimanngornermi arfininngornikkullu maannakkut nipilersortarpugut. Imerniarsuarlu. Nanumi maannakkut nipilersoriartortarpugut. 1970-ikkunnilu Jens Adolfsen Gærud triokkunnik aallartitteqataasoq oqarpoq Hans Peter Sikemsen, Vittus Berthelsen, Kaj Lyberth, Nuummeersoq Karl Petersen aamma Lars Peter Poulsen nipilersoqataasarsimasut. Triokkunnillu nuannarinnittut taallat ilaat suli eqqaamavaat. Tassa taanna ilumut. Siku, siku taanna kisianni tusaqqaarnikuuara allat ilaat eqqaamanngilaq. Iigitseroqarmat eqqaaleriataarpara ilumut taakku. Meeraallinni eqqaamavakka, saqqummersitsimmat kasitseq alutornartukuluupput, nuannertukuluupput. Taamanikkut utertittarlugit, siuartittarlugit nuanneqaat. Suna erinaq tusaqqaarnikuuit? Assersuutigilara. Tassa taanna nuannernerpaagami. Jensi, uanga qanittukkut biilerlunga teqeqqeq appimmat. Radioni nippaarujussuarpara, erinaa tamaat atorsinnaagakku. Jensi, taamatut takullugu ilanngutassiaq suli eqqaamaneqartusi, nuannarineqartusi qanoq misigisimanarpa? Soorunami nuannaajallattaqaanga assorujussuaq. Tassa ukiorpassuit qaangiukkaluartut taamanikkut imminneraningaanniit ulloq manna tikillugu nuannarineqarnera assut una tuppallernartarpoq. Nuannertorujussuuvoq assut. Teqeqqeq tassa atorneqartartorujussuuvoq. Radiokkut imminut tusaagaangavit qanoq misigisimasarpit? Tassa soorlu takorluuilertarpunga, teqeqqimiilertarpunga ilaanni Skipper Krome. Tassa teqeqqimi tassani nammineq Luthe Hammickenip taanna teqeqqeq tusarteqqaarami taava sinnera eqqarsarpunga. Qanoq ilillunga imminut ikkatigilaarniassuugut. Tassa taamaalilluni taava ilanngussuusimavakka teqeqqeq appeqaaq. Imminut ikkatigisutut nipilimmik. Tassami nuannersunngorlunga kisianni soorunami. Ja. Naatsorsuutigisimavit ukiut taama amerlatigisut taama atukarsi nuannarineqartiginissaa? Taamanikkut naamik taamatut eqqarsarsimanngikkaluarpunga kisianni tassa soorlu ulloq manna tikillugu tassa nuannarineqartuuvoq paasigaangakku nuannaartaqaanga assorujussuaq. Qujanaq nuannariniittunut qujanarsuaq. Ja. Uanga nuannarikuluarparsi aamma. Nipilersortartuuninni aqqusaakkanik suut nuannernerpaapat? Tassa assigiinngitsorpassuarujussuupput, tassa siullermik katersortarfimmi oqarpunga nipilersortarnikuuvoq. Taava 70-ikkut ingerlaneranni imerniartarfimmi nipilersortalerpugut. Taamani Skipper Krogooqarallarmat aamma nanoqarallarmat maannakkut taakku oqaluttuananngornikuupput. Tassa taakku taamanikkut unnuit tamaviisa nipilersortalerpunga pugut, ullut tamaviisa ulikkaavittarlugu matilerisulerlutik matiparnaartarlugu, isaaniartut amerlangaartarigaanni. Naamik ullumikkut. Jensi, taamani nipilersornissinni illoqarfiit suut tikittarpisigit? Tassa imatorujussuaq angalanikuunngilagut. Ngilagut. Narsamiinnikuuvugut, Nanortalimmiinnikuuvugut aamma uanga kisima Nuummi allamik nipilersoqatilerlunga aamma Nuuk Festivalimi aamma nipilersornikuuvugut. Kisianni aamma taama sumi saniatigut allanik qaqutittarnikuugaluarpugut soorlu Sisimiunut aamma Danmarkimut allaat. Kisianni uanga taamani suliffiga erliginerigakku taanna qimassinnaannginnakku annerusumik suliffiga. Jensi, aamma organitut sulivutit. Tassa nipilersorneq inuuninni suli attavoq? Tassa taanna qimanneqarsinnaanngilaq tassa. Danmarkiliaqqaarama imaattoq issaaniaraluarpoq 1971-imi organistip immaqa naammassissasunga. Kisianni tassa taamanikkut angerlartarnermi Narsarmia qimanniariarlugu taama sakkortusorujussuugami uannut Danmarkimi tassanngaanniit nuulluni soorlu taama. Taava angerlarimasimagaluarama kisianni tassa taamanikkut Grønlandsministeriaminngaanniit unissaajartortut aggerput. Taava siunnersorlunga niuernermik ilinniaqqullugu. Ukualeraluarpunga kisianni taasinnaavara. Ukiut 30 qaangiummata organistimut aamma naammassigama. Kingusinaateqarneq ajorpoq. Ja. Oqaannartarpunga uiartarujorujussuarsimavoq. Taamatut ilaqutaqarputit, nipilersorneq aamma ilaqutariinniippa? Tassa soorlu oqarsinga, tassa tamakkununnga sammisaqarpoq. Uanga qatanngutikka annerusumik ima sammisaqanngillat. Tassa uangaannerusoq soorlu uagut nammineq qatanngutigiinnitsinni uanga kisima taama sammisaqarpunga pimoorunneralugit. Tassa naamik, ilaquttat allat nipilersortarput ilaa. Kinguaatimmi? Kinguaakka ilaa soqutigisaqarput soorlu arnaq Pangillaq. Guitarernermik nuannarisaqartorujorujussuuvoq aamma panipput aamma angiillugit nukaa aamma tamakkununnga soqutigisaqarpoq Louise. Taava aamma Jens aamma tassa tamakkununnga soqutigisaqarpaasarpoq. Tassa immaqa aamma tusarnaarujoortarsimassavaat. Ja. Meeraanerminiilli. Ja, tassa taamaappoq. Suli Jenses Triokkut ingerlattarpisi? Tassa suli saaffigineqaraangat maannakkut akuttugaaluartumik tassa nipilersortarpugut. Naak ilava peerutereeraluartut, allanik ilalersortarpugut ullumikkut tassa apperiaannaasarpugut saaffigineqaraangat. Immaqa massakkut arlaat isiginnaartut eqqarsaranni teqeqqeq appisittariaqarparput. Qanoq iliussappat? Tassa uani saaffiginnissinnaapput soorunami pitsannerpaaq piffissaqarlualaarluni. Oqarnittut en time qangali nipilersorsinnaanngilaq. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpa nipilersornerup iluani? Tassa qimassinnaanngilara immaqa aatsaat uppikkuma qimakkumaarpara. Tassa nalunaartigu. Kisianni tassa inuunermik peertissajunnaarluni ikkissimavoq nipilersorneq erinarsorneq, erinarsortitsinerlu. Aa. Jens Geero, uanga Jens Triomik uanga taasarakkit. Jens Geero Adolfsen, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Illit uangattaaq qujanaq. Maanna ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa erinarsoqatigiit Saqqaasik unnuk manna appittussaapput. Appinnginnerani aamma apersuinnginnitsinni ilanngutassiamik takusaqaqqaassaagut. Erinarsoqatigiit uku tassaapput Saqqaasik. Taakku angutaannaallutik ukiut 17-issaat ima erinarsoqatigiittarput. Erinarsoqatigiinni ilaasarpoq Lasse Gustavsen, taanna nuuteeqanik marlunnik suernerinit saqqummersitsinikuuvoq. Siornatigut isiginnaartarlugit nuannaartorusarnerma. Pilerittaamik aallartissuunga. Kiisami nammineq siititsigeriarlunga orneqigakku. Taamanilu tassa pinngitsoorsinnaajunnaartutut ilagilernikuuakka ulluinnarsiit allamik saatikkuloorlugu pisarama tassani ila ilagileraangakkit taamatut ataatsimoqatigiinni taanna erinarsoqatigiinni nuannerneq. Saqqaasikkut pingasunngornermi Gertrud Raskip oqaluffiani sungiusartarput. Ataatsimoornerlu ilaasortanut inuttut pissarsiaqarnarsimaqaaq. Saqqaaseriartarneq tassa imaappoq erinarsoqatigiinni saqqaasimi ilumoortumik inuit ulluinnarni ilaginni ajukkat suliffik ulapaarfigisoq qimallugu unnuk taamatut nerereernerata kingorna ornillugit allarujorujussuarmik eqqarsartartut uanninngaanniit naak ulluinnarni ilaginni ajoralugu kammalaatigivallaanngikkaluarlugit kisianni saqqaasoqatigiinnermi iluanni kammalaatigisukuluupput taamatut ilaqutariilluta. Ilumoortumik oqartarpoq ilaatigut angerlaraangamma soorlugooq tassa inunnut. Arlaatigut qanittuusaanerput ila nuannersunngorteqqittarpaat soorlu allaavinnga feriakulooreernikuulluni ila alugaat 2 timer missaat sungiusarnikuuvugut. Allaavinnga tassa nunat allamut feriarnikuulluni uteqqilluni suliarteqqittussaalluni. Alugaat 2 timer inaasoq. Ilaasortat tamakkeraangata 20-t tungaanut amerlassuseqarput. Ilaqqikkusukkaluarlutik unamminalaarsinnaasarsimavoq. Ilaasortaqarniarnitsinni imaat nukersornalaartarpoq ilaatigut piukkunnartunik ulikkaaraluarluni arlaatigut sassarnissaminnik tunuarsimaalaartarmata inuit. Sitaatut ilaatigut tigulaarlugit tassa ilannguttarput taava uggunngisaannarput aamma. Kisianni tassa formanderput peqatigiiffimmi tassani taanna ima nukkassaasuugami Pitsaanerpaavoq tassa motivationimik arlaatigut tunisisarneq. Saqqaarsikkut oqaluffimmi kisimi erinarsoqatigiinneq ajorput. Saqqaarsuk atorluarneqarnera taanna nuannertukulukuluuvoq. Pissutigalugu arlaatigut saaffigitittarpugut nalliuttorsiortunik, ila inuuissaarteqaraangat arlaatigut festerpaleraartunik arlaatigut tulluartunik arlaatigut immaqa immaqa aliikkusersuinermut arlaatigut amigaateqalaarsimappata immaqaluunniit killitsisimanartumik arlaatigut susoqalertussaatillugu tungaanut immaqa pissutigilertittarpugut. Taava kisianni ulloqartarpoq tiimimiit tiimimut tassanngaannaq piloortumik. Kisianni tassa ilaa una imaat peqatigiiffik suliffiginnginnami soorunami ilaasortaasut piffissaqarnerat aamma taanna ilaatigut aamma aporfigilaartarsinnaagami pineq tamaviisa tamanna aggerfigerusuttaraluarlugu tamakkersinnaarneq ajorpoq naak uummateqarfigikulooraluarlugu taamatut tunniussinissattut. Unnuk manna pulaartorput kingulleq ilisaritissagaanni Angerla Kielsen Olsen. Immaqa illit imminut ilisaritikkikkit pitsaanerussaaq. Ja, uanga Angerla Kielsen Olsenimik ateqarpunga, Aasianni inunngorpunga 1976-imi. Taava Kangaatsiami peroriartorpunga. 2001-imi Qaqortumi pivunga. Nuullu. Taava aasaani nuuppunga. Tassa taamanikkulli Qaqortumiilerpunga. Qanga erinarsorneq soqutigilerpit? Tassa erinarsorneq soqutigilerpara, immaqa sisamat tallimat missaanni ukioqarlunga taamanikkut pattagiartaarpunga batteriitortunnguaq, aana batteriilik, elektronikinnguaq. Tassa tassanngaanniit nipilersuutinik soqutiginninnera annertusiartuinnarnikuuvoq. Aamma taamanikkut aatagigaluara inuit kippakuugaluarlutik tussiutinik pattattarami. Taava tassani neerujoorlunga malinnaaffigerujoorlugu, ilinniarfigerujoorlugu pisarnikuuvunga. Saqqaarsikkit tassa 2005-imi aallartipput. Qanga aqutsisuuffigilerpigit? Siullermik tassa angutit erinarsoqatigiinnut 2005-imi inuiattut ullorsiormata taamani Qaqortumi takoqqaarnikuuakka. Taava tassani eqqarsarlunga pilerigisarlugit. Taava tassa kisianni uani kinguarsartuarlunga kisianni 2008-mi ilannguffigivakka taamani sungiusartartutut. Taamani inuusuttut pingasulluta ilannguffigivagut misiliilluta. Taava kingornatigut aatsaat 2013-imi sungiusaasutut misiliivunga. Saqqaarsikkinni tassa Lassi aataani apersorneqarpoq. Ilaqutariittut oqarpoq. Tassa. Ja. Taavaasi. Aap. Taanna qanoq misigisarpisi erinarsoqatigiinni Saqqaarsikkinni? Ja, tassa ilumoorluinnarpoq Lassi. Angutit erinarsoqatigiinni imatut immaqa annertunerusumik oqaaseqartorsuunngikkaluarluta immitsinnut soorunalimi oqaloqatigiittarpugut kisianni ilaa soorlu erinarsornerup silarsuaani sungiusaqatigiissimagaangatta ilaanni immaqa qasoqqalaaraluarluta unnukkut suffami issiarusunnerugaluarluta angerlarsimarusunnerugaluarluta kisianni soorlu uanga sungiusaajartoraangama. Taava 2 tiimit iluanni sungiusareeraangatta tassa angerlartarpugut nukissuarnik immaqa ulikkaarluta. Tassami. Peqqinnarisorujussuuarput sungiusartarneq taamani. Kisianni aamma angalaqatigiittarnerit assigiinngitsut pisarput taakku angutit erinarsoqatigiit, tassa ataqatigiittartorujussuuvugut. Suu. Suut atortarpisigit? Tussiutit akuttunerujussuupput. Kisianni soorlu juulleriartuleraangat juullisiutinik sungiusarluta aallartittarpugut. Taava poorskikkut qanilliartuleraangata tussiutinik aamma poorskisiutinik saannerusarpugut. Kisianni ukua sungiusartakkagut imaattuuneruput, soorlu sinerissami nipilersortartut makkua soorlu ilisarisimaneqarnerusut Sikasakkut, Sumikkut, Petrusenikkut, Inunnguaq Petrusenikkut, Iseeraq Petrusenikkut allallu nunatsinni nuannarineqarluartut sungiusartarpagut. Illoqarfimmiinninngaanniit qanoq tiguneqarnikuuisi? Tamanna maluginiarnikuuit? Tassa malunnartarpoq illoqarfimmi maani Qaqortumi nuannarineqartorujussuuvugut, soorlu Lassi oqareerneratuut, inuuissiortut imaluunniit suliffeqarfiup nalliuttorsiornerani, pisortatigoortumik arlaannik aaqqissuussisoqarnerani, taama ilisisoqarnerani, aammalu inuiattut ullorsiornerit allarpassuillu peqataaffigisarpagut. Aamma Qaqortumiinnaanngitsoq. Soorlu sapaatip akunnera kingulleq Nanortalimmeeqqamiuvugut, siorna Narsamiippugut. Soorlu taamatut Kommune Kujallermi appisimariartarpugut. Erinarsornerumuna suna nukigigaa, taamatut aamma oqaatigivat nukkallusi pisarpusi. Ja, tassa immaqa imatut qanoq oqassanerpunga, ila uagut immaqa agguaqatigiillugu angutit oqaaseqartorsuuneq ajorpugut, kisianni tassa erinarsoraangatta nippassimaarluta, ataatsimoorluta, qiimmassimaarluta, illaqattaarluta, sungiusarluta, uteqattaaraluta assigiinngitsorpassuarnillu oqaluttuaqattaattarluta, illaqattaartarluta. Taamatut pisarnerput immaqa allamullu saasaatigalugu nukkassaatigisartorujussuuarput. Ulluinnaa makkua qimalaarlugit, erinarsoqatigiinneq pulalaarluta, ulapaarfiit qimalaarlugit. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu pilersaaruteqarpugut soorlu assersuutigalugu ukiut pingasut sisamat matuma siorna CD-liornikuuvugut angutit erinarsoqatigiit. Kisianni massakkut eqqarsaatigivarput, oqallisiginikuuarput, ukua iTunes allallu aqqutigalugit saqqummersitsisinnaanerit soorlu 12-inik immiussanngikkaluarlutik kisianni immaqa ataasiakkaat imaluunniit arfinilikkaat pingasukkaalluunniit saqqummersitsisinnaanissaat. Corona sioqqullugu Danmarkimut pingasoorluta angalanikuuvugut. Nuummi, Katuami uku NAIP-kkut peqatigalugit tusarnaartitsinikuuvugut. Allanut aamma pilersaaruteqarnikuugaluarpugut aamma illuatungaanut ikaarnissarput aamma eqqartornikuugaluarparput kisianni tassa pissutsit assigiinngitsut peqqutigalugu piviusunngunngitsoornikuupput taavalu ila coronakkut takkuteriaramik. Angerla, isiginnaarpunga angutaallungalu eqqarsarlunga, ilanngukkusuppunga, qanoq iliuuseqarpunga? Tassa kikkulluunniit tikilluaqqusaavoq oqaluffimmut iserlutik misiliiartornissamminnut, kisianni aamma tusarnaartartuartarpugut sungiusarnitta nalaani. Immaqa pilerisussimallutik imaluunniit angutaanngikkaluartulluunniit sungiusarnermi tusarnaariartarput. Kisianni tassa angutit erinarsoqatigiinneq ilanngutissagaanni taava misiliiartortariaannaavoq, qatituup tulliivini, qataannerup tulliivini, qataannerniluunniit sunut arlaannik naleqqunnerluni misiliiartortuarsinnaavoq. Ukua ilaasortagut siammasissorujussuupput, inuusuttunnguaninngaanniit 70 sinnerlugit ukiulinni ilaasortarivagut. Aamma malunnartumik ukua erinarsortartut, soorlu nipilersortartut, soorlu Suernerni nipilersortartut Lassikkut, ilaasortaruit Nikolaj Lyngstrupikkut. Malunnartumik erinarsoqatigiinneq ilaasartuunertik assorujussuaq iluaqutigisaraat tusartarpara. Taamaakkami soorlu nipilersorneq soqutigisaqarsimagaanni aamma erinarsorneq sungiusarfissatsialaavoq. Appilivippusi, sunaana appilerisi? Tassa appissuarput nammineq taalliaralugu erinniara, ulloq naavoq. Ja, tassa taanna naatsunnguamik oqaluttuassartaqarpoq. Kisimiillunga aasiit erinarsornialerpunga ulloq naavoq, taanna tarreerpoq qineq. Apperiaraluarlugu taallat taanna pinngoriasaarpoq. Taava tassa naammassilluinnarpara taamanikkut. Angerla Kielsen Olsen, qujanarsuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Taqqamunga ikaarninni, tassa taqqamungalerputit. Ja, appitsissaavit. Suu. Ikaarninni ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa Kujataata ilisarnaataasa ilagaat aamma sikorsuit. Angerla, ikaarnerani taanna ilanngutassiaq takulaariartigu. Yes. Uku piissapput. Sikorsuit puisinik pajuttut, sikorsuilli nuannersunik ajortunillu misigisaqarfiusinnaasarput. Sikorsuit misigisaqarfinikooqaakka. Ilaanni decembarimi sikorsuersuaq aallartittarpugut. Juulip tungaanut. Juulimi sajukartarpoq taamanikkut. Ukiuni 46-ni umiartortutut sulisimasup Christoffer Knudsenip meeqqap sikorsuersiortarnerit ilisimalluarpai. Ilaanni qajanartaqaa. Ilaanni nuannerpassaaq ajorpugut. Ilaanni sivisoorujussuarmik mulusaratta. Sapaatip apiattunngukeraangat soorlu. Utertaq ajortut tassa tikiffissagut tikinniarsoqartaratsigu. Kisianni avannineraangat saavittarmik sikorsuit. Sikorsuilli mattussisinnaasarneri aamma nalaattarpai. 1958-imi juulli qaangilaarpaa apiattunngukeratta. Taava sisaarpissiortarluta avannamukaratta sikorsuit tulassimagamik taamanikkut tularujussuaq isigigaarput. Ullut 14 taqqavaniippugut maani ineqanngitsumik tassa nikinnersappat aamma aquutajaarnikuulluta. Rimsiili orniniaraatigut tikinnersaperamisugut. Aatsaat sivitsermik aatsaat ullut 14 ngajavii maaniinnarmiippugut Ikerasaarluni. Sikorsuit pajuttutut qavannga aggeraangata. Sikorsuilli eqqaaneqaraangata puisit eqqaaneqanngitsoorneq ajorput. Pingaartumik natsersuit. Meeqqap politiit angallataani sulitilluni natsersuarniartarnerit aamma nalaattarsimavai. Nukimmik ujaaseraangatta soorlu. Nukimmiilerluta. 62-imi. Aamma tassa natsersuoqartarnermi ilaanni natsersuumasaqaagut. Ujaasartillu qassimasinnaammat naammattugaangat toqutseraat. Ilaanni qulit sinnerlugit ujaasarnitsinni pisartarpugut naammattuukkut toqortaat. Massakkut sikorsuit tikippiassaarput. Umiartorunnaat sikorsuaqassagiappoq. Uani issiavimmi avammut saalluni isiginnaarujoortarpoq. Piffissalli taamaalinerani sikorsuit takkunnissaat kissaataasa ilagaat. Neriuppugut issanngiissartuassi. Uiartisseqassaaq immaqa aamma sikorsuit assingi takissaarakkilluni uanga. Qiimangaarluta aamma uagut Illeq Qaqortumiit aallakaatillugu naanialissavarput. Unnuk manna nunatta ammerivianut pulaartuvut, tassa apersukkavut qutsavigaagut, minnerunngitsumillu aamma nunatta ammerivianut, tassa Great Greenlandimut qujarusuppugut manna atorsinnaagatsigu akeqanngitsumik. Qajaq Qaqortoq tassa aamma ikiuuneratigut Saqqaarsikkit appiffissaataqqama kusanartorujussuuvoq, aamma taakku qujaffigirusupparput. Illeq Nuumminngaanniit marlunngorpat aallakaatikkumaarparput, Nuummiit aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi. Maannakkullu oqaannassuunga Saqqaarsikkunnut, takanna appinniaritsi, tassa Angerla Kielsen Olsenip taalliaralugulu erinniaa unnummut, erinniaa atussavaat ulloq naavoq. Unnummut qujanarujussuaq, neriuppunga isiginnaartusi tamassi aamma uagutsituulli nuannisarsimassasusi. Iteruma nukissaqarluarlunga.